Lu dibayar buat apaan? Ah, buset, cepet lama nunggu 2 jam baru sempat lagi. Ntar lu lihat. Bel, lu tenang lu jeragan gua lagi godok kantong. Apa? Lu tenang. Kagak gatal. Gua buset. Kalau abang udah niat hajat kemarin nih, tapi sayang perempuan udah ada yang punya. Apaan lu bilang? Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Iya. Buset bang, udah ada yang punya katanya bang. Bang Daniel, udah ada yang punya katanya. Gimana, terusin bang? Jangan. Terusin jangan. Hah? Gas terus. Ya kan, tanggung jawab Bang Daniel, amplopnya tambahin. Bang, truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Daniel yang ngajiin. Biar kada tuh perempuan udah ada yang punya nih Bang Daniel besi keras tetep bakal jadiin. Minggir lo. Gua pengen tanya malu perempuannya siapa? Waduh. Namanya siapa bang? Bang Daniel, perempuan siapa ya namanya? Pelan-pelan Bel. Pagi-pagi belum ada sarapan lu gamparin baik lo. Ntar lu makan di dalam. Bang Daniel nama perempuannya siapa? Nama perempuannya Bang Mbak Nining Kartini. Apa yang benar di mari tempatnya? Mbak Nining, lu tanyain orang tuanya siapa? Nama orang tuanya siapa? Bini siapa? Hah? Tuh. Nama ibunya Ibu Um. Apa yang benar di mari tempatnya? Kalau bukan apa-apa bang. Kalau salah kita baik lagi, kita ke pengkolan tuh ada janda warteg kita kawin mau nggak? Parah bener lu bang. Gimana bang? Siapa bener tadi? kagak? Ibu Ibu Um. Budek lu. Budak kuping lu. Tadi siapa yang perempuannya? Mbak Nining. Mbak Nining ada 3 nih. Nah lu. Nining mana nih? Nah lu. Nining mana? Niningnya banyak di sini. Ada tukang cuci piring, Nining. Sebelah pengkolan warteg Nining. Apa juragan gue lu? Nah, Ya tentunya juragan lu kan namanya kan ibunya Ibu Um. Nah. Terus bagaimana? Kagak salah abang datang kemari, jangan lupa bur tahunya. Kagak salah abang datang kemari ya, tapi sayang nih udah dia yang punya. No. Udah dia yang punya. Iya. Barang lu punya gua ngapa lu? Gua kagak mau balik. Bang, tungtung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata pala gue buntung, nih tangan gue hilang. Nih Bang Daniel kudu duduk di pelaminan. Galak juga. Bang masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang eh. Palang pintu belum ngizinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratan nih. Oh, jadi kudu ada syaratnya bang, pengen dapetin perempuan sini. Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Anak kodok di atas batu biangin nelor tanggal 1. Kalau abang mau dipungut menantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu. Palang pintu gua. Ya, kemudian kayak begini bongkar palang pintu. Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta Igor yang gigitin. Oh. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal dijadiin? Bang, gua udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih ada pin jago sini nih satu persatu. Waduh, lu keras banget. Keras gua. Waduh, bang buka cemong bedi empang ikan sepat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Kasih unjuk. Kasih tahu. Ah. Bayaran gedean lu di sini. Bayaran gedean lu. Kasih tahu. Jadi gua nih. Ya, mau gimana lagi? Bang, bulan 2 jangan dihitung baca ngajinya kudu pelan-pelan. Bang, ayam malu sama arwah Bang Betung kalau gak bisa ngaji main pukulan. Oh, kasih tahu. Oh, aku pengen lihat. Tadi air, lu pengantin bapak diiringin enak masa gua ketapang monyet. Ganti lu, ganti. Yang kayak gimana lagunya? Sasabian. Wah, sasabian mah bisa nih. Gitu. Benar mainnya. Enak banget lu. Lama mau sebentar. Nah. Ini cepean nih Mir, Cepean, cepean coba lihat. Cepean. Ini gocengan baru. Goceng. Enggak, gua sama bego. Lu sama kuning. Oh iya baruan, baruan. Lama mau sebentar sama gua bayarannya Mir, gocap. Oh, bukan main. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang pintu gua atau gua tonjok lu. Lu mau palang pintu, mau palang dada, palang kereta gua patah-patahin. Maksud lu? Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Let, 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 let. Gua pengen tanya sama lo berdua. Yang nyawer dari mana? Dari sono. Hah? Dari sono. Dari sono? Iya. Bukan dari sono. Kaki gua. Eh, PA. Sekarang gua pengen tanya sama lo. Apa? Ini berapa? Cepet, bego, anak kecil udah tahu cepet. 100.000. Nggak sekolah sih lo. 100.000. 400. Dari Oh. 400 tolong. Tuh. Deketin, deketin. 400 Bel. Ini gua bego apa lo bego sih? Coba kasih Tahu tahu. bego apa? Ini berapa? Cepet, Cepet. Ah. Nih, cepet, ini berapa? cepet, Nih, cepet. berapa jadinya? 4. Yang bego siapa? Lo. Oh, gue. Gimana nih, Bang? Mana lagi? Mana lawan gua? Lah, kasih unjuk, Bel. Ah, Pegang gor. Nih lu masuk. gua lagi aja. Yes, eh. Eh, Kang Ubur, lu ngapain aja diem aja lu? Bang Daniel udah boleh masuk belum? Apaan? Bang Daniel Juragan lu pengen masak? masuk. Buset lah. Pengen masuk? Entar dulu. Masih nggak ada gua, Bang. Eh bang, pohon cemara batangnya lurus, Ah. tiup angin bergoyang-goyang. Eh lu kok jawara badannya kurus, gue tiup juga meriang. Eh, Bang, pohon apa? Pohon cemara Iya. batangnya lurus. Betul. Pohon cemara ada di pesisir. Biar katanya badan gue kurus, tapi cewek sini banyak yang naksir. Tuh. Di bagian gue nih. Enggak, Bel, tadi abang udah bilang cewek sini banyak naksir. No, mah barusan buang ludah. Parah mi, doa lu mir. Nah lu. Asal gepokan lagi aja. Warna hijau lu pernah jawara lu, jawara Eh, setan cuma lu. di sini doang, bego lu main palang pintu di sawah pakai duit, di sono di karet kagak. Lu kapan pakai batu, timpukin. Hujan hujan karet. Ente kadang-kadang ente beli sate jauhnya di Kemayoran. Ah, Ente jadi jawara jangan jegok kandang. Hah? Ntar muka ente air bebersin di air comberan. Ente yang kadang-kadang bang Iya. beli sate di Pejaten. Oh begitu. Gua bukan jago kandang, Terus? tapi gua abangnya pengantin. Bang. Bang Nani bener sama pengantin. Bentak bener. Kalau kasihan, kalau ngakuin, nggak mau ngakuin. Bang bilang, najis. Apa payan nih? Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Maksud lu lu? jago, gue lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Waduh, bang, dari mana datangnya? Eh, ini dari tim gue, dari mana? Lu nyomotin. Lu di sawah cepetnya kelamaan, gua banyak goceng. Sini gua tanya sama lu. Eh, mending goceng bentaran 1 menit nyimpan 1 menit. Eh, lu dibayar buat apaan? Cepet. Lah buset, cepet lama nunggu 2 jam baru simpan lagi. Tunggu, ntar lu lihat. Bel, Gua tenang lu juragan gua lagi godok kantok. mau apa? Mau nyawe, mau nyawe. Kagak gatal. Bukan buset. Ayo. Pasang kebo-keboan lu. Nggak, ya tadi. Udah, Bel. Udah ya. Hah, full. Gue hitungin 15 menit baru nyawer. Tenang dan semangat saya. Suruh pulang ya. Hah? Ibu mau masuk? Wah, sogok nih ibu. Eh, kalau lu dapat nih duit, juragan lu boleh masuk. Oke. Kalau kagak dapat, gue suruh cuci piring lu. Aduh. Waduh, ayo lu. Nang mananya? Banyak bacot lu ya. Ketawa-ketawa aja. Sempas lagi, lu ambil lagi, gua belah lo. 2 menit nyawer gue. Pegang, Bang. Biar pegang, biar menang. Bego, takut, bego. Oh, pelan-pelan aja. Apa-apa, biar gocap gue ngurut, bego. Kayak salah. Tempelin. Pelan aja. Oh, gitu. Oke, ha. Het, bet, bet. Ha. Main tabuk aja. Lu aja yang main sono. Main deh. Gue digamparin mulu. Mana lo? Hai. Tangan lu bau. Gue megang apaan sih tadi lu? Muka lu berminyak. Jago banget. Lagi. Kurang ajar. Lu bener lu bego lu. Lupa demi Allah gue bau bego bau. Belum cebok tadi. Deh. Set, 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 set. Set, set, set. Tahan lo ya. Ah, Gak tahu ah. Cepet aja mulainya. Tangannya cepet banget kayak Bener. mau diambil. Biarin. Tadi lu bacot mulu lu. Lu mau beneran nih masuk. Ame Bang Daniel, masuk kita. Gimana Bang? Ya, dicek pulang. Ya jangan begini. Balik lu. Gua kagak mau balik. Balik. Gua kagak mau balik. Lu kagak mau balik. Gua kagak mau balik. Gua yang balik. Udah pulang. Kagak jadi bayar kita. Masuk Bang Daniel tenang. Ayo bagaimana? Gua sakit Gimana gua jadi baru balik. pantun jadi berkelahi jadi. Jangan balik, berantem dulu. Gua udah babak belur lu balik. Bang, roti boya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Di mari ilmu gua nggak seberapa, tapi di mari utus lu gua kerja berantakan. Buset, galak juga. Bang, baju hitam, celana hitam, pasang pangkong biar orang sinting. Apaan? Gua kalau ada kena berantem, engkong-engkong lu bisa gua banting. Tuh, latih. Apaan? Engkong-engkong lu bisa gua banting. Kong gua, kong lu juga. Galak banget sih lu. Lu jangan ngomong ah. Jamu Lu kong kong. Keluarga main di sini baru lihat tuh keluarga main. Bang, golok gua golok tajam pakai di asas yang di gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Bini gua jadi janda. Iya. Bini gua palu. Wah, bener-bener nih Bang. Lu goblok bego lu, nyumpain gua lu tolol. Nih lu, Yan, gua main di mari main palang pintu lantar buat nyari susu buat ponakan lu. Gila lu. Lo. Lah ayo pasang udah. Nyari gua kagak tega Udah panas lawannya banget nih. gua. Pasang nggak bohong lu. Nih. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus. Dari gua usah banyak tanya banyak titik, ini bukti si Bang bakal bejol. Jangan gangguin. Gua ada banget jangan gangguin. Ayo, Ayo. gua pengen tahu adik ipar kayak gimana. Eh, Wes, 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 wes. buset galak juga pelan-pelan kayak. Hah? Budi ini kan ipar sini lo. Nah. Bang, Bang Daniel, tadi ipar kurang ajar. Bacok aja. Gua masih sekolah. Ayo. Iya. Ayo. Eh, Tuh. wes, tuh. Tangannya cepet banget. Gua ngajarin lu. Tuh. Punya kakak lu, punya ya. Apa sih gua? Nah, Ini kan adik ipar lu. Ipar lu, ipar, bego. Bel. Lu tetap pakai apa tadi? Kayak ginian. Nih rasain. Sekarang gua dikolok di PL. Kemarin main pala gua benjol, lu benjolin Bang, udah boleh masuk belum? Wah, enak aja lu. Mendingan lu pulang udah bohong lu. Buset, Bang, gua ngawan pulang sebelum Bang Daniel masuk pelaminan. Apa? Bang Daniel. Lu dengerin ya? Iya. Bang ke Mampang beli palu Iya. dan lu pabrik gue. Oh, begitu. Bilangin juragan lu, gak gampang dapetin mantan gue, Bang. Waduh, Bang Daniel mantanya Bang Daniel. Lebih kusut lagi mukanya. Kutu marbot. Lu mah ada patus-patus sih jadi mantan pengantin, bego lu. Gulali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ketek monyet. Bang salah nyari kutilang, Iya. tapi sayang dapetin belala. Oh, begitu. Ini pengantin boleh lu lupa pulang, tapi pala lu harus hilang. Waduh. Lu Bang, lu kenalin nama gue Rehan. Orang yang ganteng baik hatinya. Ini Bang Daniel, gue duduk di pelaminan. Walaupun nih pala gue jadi tahu. Oh, begitu. Sekarang Iya. begini aja deh, Bang. Kayu Iya. tong-tong, kayu cerme. Waduh. Waduh. Wah, cepetan gua ini mah. Baru kelihatan merahnya. Nah, alhamdulillah. Nah. Mudah-mudahan Allah kasih berkahan. Amin. Pelamanya panasnya. Oh iya. Bang kayu tong kayu cerme di tiga pasang dadu. Yo tonton rame-rame nih, yo jago benda. Main baca kok. Cet, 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 cet. Set, set, set. Ini gua tipok. Gua tipok. Gila, abis lu nafsu amat lu. Gua tipok. Tadi kan ada temen. Ah, cet, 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 set. Cet, set, tuh. Cet, set. Hey, yes, yes. Oh, jadi gue bisa ngaji Bang, yang tadi Bisa dunia ngaji, sekarang Bang. akhiratnya Bang. Iya, benar. Jangan takut, jangan khawatir nih Bang Daniel, asal abang tahu seminggu dalam masjid. Ada ngaji. Kagak kekunci. Waduh. Bang, paling enak gue bikin apa kalau dicobain. Jangan baca sedikit ngaji semalaman tutup nih Bang Daniel jadiin. Coba Bang. Lagu sedihnya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بمدحه وكتابته فتور الأغراض. كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, cukup dah Bang, cukup. Mangga bukan sembarang mangga, bangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang kayak begini yang diharap-harapin. Sebelumnya ayo ucapin Bang, ahlan wa sahlan. Ahlan bik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang kepada keluarga kepada ibu dan seluruh rombongan keluarga. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.